Halo Sobat Paramita, di masa pancaroba ini banyak sekali dari sahabat Paramita yang mengeluhkan gejala batuk. Batuk sendiri adalah suatu upaya untuk melindungi paru-paru. Nah, batuk dikatakan patologis bila sudah mengganggu aktivitas sahabat Paramita semuanya. Batuk yang terjadi terus-menerus lebih dari 2 bulan pada orang dewasa dan 1 bulan pada anak-anak disebut dengan batuk kronis. Batuk kronis bukanlah sebuah penyakit, melainkan gejala penyerta dari sebuah penyakit. Penyebab tersering batuk kronis pada anak biasanya disebabkan oleh asma, sedangkan untuk dewasa disebabkan karena kebiasaan merokok, TBC, penyakit asam lambung atau GERD, dan juga bisa disebabkan adanya kanker paru-paru serta bronkitis kronis. Sahabat Paramita dapat menanganinya secara mandiri dengan pertama meningkatkan asupan cairan dengan cara mengkonsumsi minuman hangat untuk melegakan tenggorokan. Yang kedua, membatasi makanan-makanan yang berlemak, pedas, dan asam. Yang ketiga, tidak merokok atau dilarang merokok. Yang keempat yaitu menjaga daripada kelembapan udara di rumah. Serta terakhir yaitu melakukan medical check-up secara teratur. Ketika kita dalam keadaan batuk, jangan lupa mencuci tangan sesering mungkin dan juga jangan lupa melakukan etika batuk dengan benar serta pakai masker.